All the time. Anij eṃṃan. Ilo otemjej. Anij eṃṃan. Before I like to bring the verse that I brought for today, I like to share how God is good to me. God is good to me because He has woken me up from my sleep and given us a beautiful morning to be in. The verse I brought for today is Psalms chapter 115, verse 1. Not to us, O Lord, not to us, but to you, your name give glory, for the sake of your steadfast love and your faithfulness. Sam 115 jebta 1 eoon ej ba, O Irooj, kōn jouj im iọkwe eo aṃ eḷap im kōn aṃ ṃool, armej ren kaiboojoj kwe wōt, kwe wōt im jeptōm. Amen. Thank you and God bless you guys. Anij eṃṃan. Ilo otemjej. Ṃoktata jino bōktok pojak eo kōn kōpooje ñan rainin. Ikōṇaan kwaḷọk an Anij eṃṃan ñan ña. Anij eṃṃan ñan ña kōnke ej joḷọk men ko renana im kōrọọl ña ilo boñōn eo emootḷọk im kōjeraaṃṃan ṃōñā ko. Pojak ikar bōktok ñan kiiō ej Psalm 100, Psalm 100 verse 1 to 3. It says, "Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful song. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture." Ilo Ṃajeḷ ej ba, Sam 100, 1 ñan 3 ej ba, Ri-laḷ otemjej, koṃ naaj ñan Irooj, ñan Irooj kōn lañlōñ. Koṃ, joḷọk bōd. Koṃ kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō im itok iṃaan mejān im itok iṃaan kōn al in lañlōñ. Koṃ jab ṃōḷọkḷọk bwe Irooj ej Anij, ear kōṃanṃan kōj im kōj an, kōj jej ro turuṃ im jej āinwōt bwijin sheep ko an. Amen. Im koṃṃool. Amen. Ekwe, ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk im riiti eoon in, itōreak choir rein raar kōpooje tok, ikōṇaan ṃokta bōjrak ijin im leḷọk aō kile ioon Jema in. Im inaaj itok bwe in kwaḷọk an Irooj eṃṃan ilo kiiō ke ij pād ije, ear ba kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ bar letok eoon kein an bwe in tok im riiti ilo Baibōḷ bok in. Ña jijet ije im choir rein rej ba imaroñ ke riiti eoon in me ej ṃōttañḷọk wōt al in an choir rein. Im ear ba kaṃṃoolol Irooj bwe kōn eoon in ear letok bwe in maroñ riiti tok ñan kōjeañ. Men eo jab kōṇaan wōnṃaanḷọk, ikōṇaan karreoiki kōmeañ ṃoktata choir rein, eḷaptata tikōn rein, jinem jemān eoon ñe ear lōñ ameañ bōd im ṃakūtkūt kōn āinwōt ko jouj im karreoiki kōmeañ. Āinwōt kōjeañ armej kanniōk im bōtōktōk kōjeañ ej bōd iien otemjej. Im eḷaptata kōjeañ maroñ ke ālikḷọk bok ko ad ilo Gospel John, 1 eoon, 1 jebta im 1 eoon. John 1:1. Im jouj im lale bwe inaaj riiti tok ñan kōjeañ ilo John 1 im 1 ej kōnono āinwōt in. Naan eo ear pād ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ, ear pād ippān Anij. Im e kab Anij rej juon wōt. Amen. Jouj im lale eoon ṇe im roñjake meḷeḷein al in an choir rein. Men in wōt jouj im kotak wōt choir rein ilo jar ko amieañ bwe en ḷap an Irooj kōjerbal er ilo raan kein āliktata. Men in wōt, koṃṃool.